Alhamdulillah. Alhamdulillahi wassalatu wassalamu ala nabiyyina Muhammad. Kana afsahun nasi lisanan wa awdahahum bayanan. Amma ba'd, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Manga pagali ko sii kano agama Islam, olayan o kinasokor tano kano Allah subhanahu wa ta'ala, na niya tano kano lompokan tano makapantag kano idsa kano timpo o olan-olan o Ramadan. Bali niya so kowana tano, so ulama tano, ndo tano machinantal so manga idsa o manga pagali tano, labi lawan so manga babay sii kano kawang-kawangan. Assalamu alaikum, ya Sheikh. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Bali sa ranan, kagina niya so manga mas'ala o manga pagali tano, kagina labi lawan kano manga pagali tano a manga babay, sii kano liyo na ingd, ka niya ba siran i madakl a bnar i manga idsa niyan. Labi lawan sa kaoma dn so olan-olan o Ramadan. Kagina maito na ladwan ta so mas'ala, kagina kita tamo sa mana, busy ka bon sa mana. Busy ka bon. Na pagan-paganiyan siya a idsa o pagali tano a babay. Na niyan i idsa tig iyan sa ustadz, di ba tig iyan dala shaytan kano olan-olan o Ramadan. Maso ko na so manga shaytan kano olan-olan o Ramadan. Manga shaytan kano olan-olan o Ramadan. Na ngaito tig iyan, opama ka matay tig iyan so taw, ngaito tig iyan direct sa sorga ataw ka di kena. Kagina adn tig iyan a idsa ko na ndorong ko ni kapatay o taw kano olan-olan o Ramadan. Ka di kani kaidsan, niya tabi tig iyan na ndo pan i kapasad a Ramadan. Ngin i niya ba i maso kowana kabnar iyan. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin, sayyidina wa habibina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Actually, na madakl i hadith na panodtol sa kalbihan o olan-olan o Ramadan. Pd samba so iyan i kalbihan, mana so kadtalo o Rasul sallallahu alaihi wasallam sa tig iyan, "Idha jaa Ramadan futihat abwabul jannati wa ghulliqat abwabun nar wa suffidatish shayatin." Sa pd a riwaya, "Idha dakhala shahru Ramadan futihat abwabul jannati wa ghulliqat abwabu jahannam wa sulsilatish shayatin." No madakl pn a hadith. Actually na adn kano manga soled tano i limban i kinasabot ilan kano niya a hadith sa maya ka kon sa di makalodep so taw sa naraka amay ka iyan i kapatay na olan-olan o Ramadan. Ndo di dn kaidsan so taw amay ka iyan i kinapatay na olan-olan o Ramadan. Bali oman i isa na banganganay sa iyan i kapatay na olan-olan o Ramadan. Ano pala to? Ano pala to? Maya ka tig iyan, close mambo i kowan tig iyan, close mambo tig iyan i kowan, pinto o naraka na isa tarpatay sa kowan niya. Di. Siya sa kowan, siya sa kano i kina-explain o manga ulama tano kano niya a hadith, na di kena niyan maana i pepintoan i naraka ataw ka pecaradoan, pepintoan i naraka endo pembokatan i sorga. Kagiya amay ka aya ta kowan so zahir an-nass, so mantokin, na iyan i maana na di kaidsan so taw kano kapatay niyan, di, mas kowan, istapan mona so kapaingid sa salkanin sa lbengan, ka da mambo, close mambo so kowan naraka. Naraka. Oway. Kena oto i maana niyan. Ya, actually, na labit i Shaykhul Islam Ibn Taymiyyah, ni Qurtubi, ni Ibn Hajar, sa kano kitab iyan Al-Fath. Iya maana o kapeg-close kano naraka, endo kapepinto kano sorga, ay kapemboka kano pintoan o sorga. Pembokatan so langon o galbekan a mapiya, sa lalan sa ipelodep kano sorga, so langon o pinto a ipagangay kano sorga, na pembokatan so langon o mapiya. Amay kina-explain Shaykhul Islam Ibn Taymiyyah. Bali so langon o lalan a ipagangay sa naraka na ipeg-close o Allah, ipeg-close. Kagiya kano timpo o Ramadan, na sobra i kadakl a mapiya a kakowan o taw kano namba. Bali nginto ka nalabit kano hadith i so shaytan na pagiketan silan, pedtalian silan. Kena ni mani darmawag, kaya kailay ta bo sa Ramadan i manga dopang. Di pebowasa. Oway, di pebowasa. Oway, di pebowasa. Pendopang. Giyoto ka kowan, kna ti maana niyan. Aya maana niyan oto na paido so kapndopang o manga taw kano namba. Na labit o Ibn Hajar, sii kano kitab iyan Al-Fath, kitab ni Qurtubi, na kakolangan so kapnggalbk sa inisapal kano namba a gay. Kna gr mabagl so sasat o shaytan kano namba a gay. Aya niyan maana na apiya matay ka kano olan-olan a Ramadan na kaitsan ka bo maito. Ay, oway mambo ka. Aya bo na labit sa hadith, idi talaga kaitsan, sa hadith na so 70,000 oto a pakalolop sa sorga sa bighairi hisab. Kagiya arna oto, arna oto niyan oto ba si Nakir kon ko si Munkar, na pa-relax pang kapopowasa. Na, da iyan ka-relax iyan a kowan, binaloy o Allah Ta'ala, da iyan ka-relax iyan siya, na ka, taman sa pambabatiya, continue na kapag-idsa kano oto sa lbngan anan. Alhamdulillah. Aya maana. Aya maka-relax kano oto sa lbngan anan sa di skaniyan kapasangan manawad, na amay ka minggalbk sa mapiya. Amay ka da bo nggalbk sa mapiya na, ay, na masiksa bo sa lbngan anan. Di ba ni maana, maya powasa sagona, mapiya ka batay, maya batay ako. Kapowasa sagona. Di kna ba nalinto. Di kasabotan i hadith anan, di kna ti maana o hadith. Oway. Wallahu a'lam. Ikadowa idsa, so babay kon a pmbreastfeeding. Ngainto, na paliyogatan sa powasa skaniyan, ataw ka di, ndo so matowa a pmintinan sa gamot. Ngain kon i mapiya a nggolan o matowa, ngainto pbidiya ataw ka ngainto pphowasa skaniyan? Amay ka, actually na kambibidaya so manga ulama, sii kano ilodep tano so magingay. So magingay ndo so pabtsoso sa wata. Adn kano manga ulama, blabitan tano mon iyan, ka adn oto a nabatiya o manga soled tano, kokoman sa, sii kano manga malabit tano. Adn kano manga ulama i midtalo sa da wajib sa lkaniyan, aya di tabiya na manambib. Aya maana kapakay siya na koman. Kada, aya maana kada. Oway, manambib silan, magidsan i, aya nilan i kagilek. Na ginawa nilan, ataw ka ikagilek iyan so wata niyan sa da makanin, ataw ka kagilekan siyan sa kapasangan siyan powasa, kagiya na ptsoso so wata, ataw ka arbkan o wata sa tiyan nin. Na so Abu Hanifa, na siya salkanin na manambib bo silan sa powasa. Manambib bo silan sa powasa. Adn man kowan a madhab sa aya bo wajib salkaniyan na mapakan. Aya bo wajib salkanilan na mapakan bo silan. Aya maana da na wajib salkaniyan, aya tabiya kapapakan bo. Pbidiya. Oway, pbidiya bo silan, oto ba i wajib salkaniyan. Oto ba i pd, oway, aya pinakarajih na oto ba, kailangan na mamayad silan. Bali, adn pn, kowan a, so madhab o Shafi'i, na aya pagilayn san, depende sa kano ngin i niyat o babay. Nginto, aya nin kapmboka, na aya nin i pkagilek na so ginawa nin, ataw ka so wata nin. Amay ka aya nin i pkagilek na so wata nin, na mapakan skaniyan sa omanggay. Liyo, kna ito, kna pwede tawag sato. Aya nin mamayad pn skaniyan ndo mapakan pn. Ogaid amay ka aya nin i pkagilek a ginawa nin bo, na manambib bo skaniyan sa powasa. Manambib bo skaniyan sa powasa. Ogaid aya pinaka-correct, pinaka-rajih, na manambib skaniyan. Amay ka so paptsoso sa wata, ataw ka so magingay, ka kapasangan siyan pphowasa, na kapakay siyan a di powasa. Kapakay siyan a di powasa. Ogaid na di siyan mapakan. Di kapakay mapakan siyan, ka wajib salkaniyan i powasa. Panon so matowa a pmintinan sa gamot? So matowa na siya kano kadaloon o Allahu Ta'ala, "Wa 'alal ladhina yutiqunahu fidyatun ta'amu miskin." Aya katharo o Ibn Abbas, aya tig iyan a ayat na kna mansukh, siya kano hadith i Bukhari, sa so matowa a babay, no so matowa a mama, sa kapasangan siyan powasa, na kapakay siyan a pphidya. Aya maana da siyan kawajibi powasa, na ijma. Ijma inan, na labit o Ibn al-Mundhir, no ndo so An-Nawawi, sa napagayonan o manga ulama iyan. Sa so matowa, so taw a di makakagaga powasa sabap kano katowa, magidsan i babay ndo mama, na da siyan kawajibi sa kapowasa. Ogaid na aya wajib salkaniyan na fidya. Adn oto i idsan iyan, ngi panon i fidya, pili ko gatin, pili kadaklin. Kadaklan kano manga ulama, oway, kadaklan kano manga ulama, aya ipapkano, sabap kano katowa nin dn, na aya nin total, na, oway, da iyan kapamagayon o manga ulama total inan iyan. Mas kowan na ijtihad bo iyan. Kagiya nisfu sa'. Nisfu sa', na amay ka sa' wahid na pat ka mayay, pat ka akop. Aya maana, dowa ka akop bo inan skaniyan. Adn midtalo sa 750 gram. Ogaid na so Sheikh bin Baz, so Sheikh Al-Uthaymin, rahimahumullah, na aya nilan pidtalo na sakakilo nggo tnga. Omanggay. Omanggay na sakakilo nggo tnga. Yani maana, opama ka 30 gay so powasa, na 45 kilogram. 45 kilogram. Masiken seka sako. Oway, masiken seka sako. Na kapakay di kena bagas i pakan iran, atawa ka mapagalogan iran, mapakan sii sa miskin, mapakan sii sa 30 ka miskinan. Kapakay oto ba? Sa makaisab. Sa oman gay oto 30. Di, sa sakataw, amay ka 30 ka makaisab, maana so pinggalebek o Anas bin Malik, endo so kapasangan sekaniyan i pphowasa. Na iyan i pabkay iran, pabkan seka sa 30 ka miskinan sa makaisab. Na iyan i maana, equivalent a timbang sa olan den oto a binayaran iyan. Timbang sa olan den oto a binayaran iyan. Oto ba i fidya niyan. Kapakay a, kapakay bo na inggay ngka i 45 ka kilo anan, sii kano sakataw a miskinan. Na katalima oto. Kapakay pembadbad sa kanilan. Ogaid a makapantag sa maya, kapakay kolta. Maya 1.5 kilogram, na kapakay kolta inggay ta. Oto na kabibida so manga ulama, kadaklan kano manga ulama, da nilan pamakainan. Liyo bo kano Abu Hanifa. Kagiya so Abu Hanifa, katawan tano, na siya sa madhab, siya kano opinion, pamakailay tano so katharo o Abu Hanifa, na mas masiken talaga sekaniyan sa manga miskin. Apiya sa ahkamuz zakah, na masiken a ba niyan lekanin a kadtalo kano manga miskinan. Ka siya sa zakatul fitr, na sekaniyan midtalo sa kowan, kolta. Kapakay kowan, kapakay kolta. Ibanggay a zakatul fitr. Maito bo sa manga kowan, manga tamok. Na langon a pamolan, na kenzakatan sa lekanin. Kagiya na masiken lekanin a madhab, siya kano manga miskinan. Okay, alhamdulillah. Iyan maana na opama ka aden sinamawal kano manga soled tano sa inged, sa kapakay aya nilan i fidya i kolta, na da problema, amay ka oto ba inisawal sa kano manga ulama tano sa inged. Ogaid a, siya kano kadaklan kano manga ulama, na da nilan pamakay kolta. Di kapakay kolta ka di katalima. Wallahu a'lam. Bali, alhamdulillah, katatantan. Amonok siya, na ngayon ko ni kokoman a kapambisita sa lebeng kano timpo no Ramadan. Kagiya sa maana na, para ka benay pambisita kano manga lebeng kano timpo no Ramadan. Da espesyal a gay sa kapambisita sa lebeng. Ogaid a kailangan na makowa i sarat iyan sa kapambisita sa lebeng anan. Di dait a mbiyahe taw sa, iyan in kinambiyahe sa mawatan a bnadalpa, apiya pan iyan in inangayan i Madinah Al-Munawwarah, sa iyan in niyat na pambisita sa lebeng, di kapakay oto. Aya tabiya iyan in niyat sa kinaangay sa Madinah, na kinabisita kano masgit, bali di kapasad i sambayang, na misita ko lebeng, da problema santo. Ogaid a amay ka aya maona niyat iyan na kapambiyahe sa mawatan, ay na di, mawatan tapos ay, sabap bo sa kinambiyahe sa mawatan, na pambisita sa lebeng, di oto kapakay. Oway, ka inisapal i kapambiyahe sa mawatan sabap sa lebeng. Da espesyal a gay sa kapambisita sa lebeng. Da espesyal a gay a kapambisita sa lebeng. Babay, mama na kapakay pambisita sa lebeng. Babay anan na kambibidaya so manga ulama. Siya sa mama sunnah i kabisita sa lebeng. Babay na kambibidaya so manga ulama. Kadaklan kano manga ulama, pinamakayan ilan. Liyo kano Hanabila, ka inisapal ilan i kapambisita na babay siya sa lebeng. Ogaid a pinakamapiya ron, opama ka kagaga na babay di ron misita sa lebeng, na di ron misita. Ogaid a magaga ini, o di ini magaga, na di sekaniyan kakamotan, di tatanasan, di mbiyahe sa mawatan, batiya ini so doa sa kapambisita sa lebeng. Da problema santo apiya nginagay. Yani maana, opama ka niyan, dalon ilan i kapambisita sa lebeng, kowan a mapiya na bid'ah. Amay ka iyan ilan dalon i mapiya kapambisita sa lebeng sa olan-olan a Ramadan, na bid'ah ito. Amay ka oto dalon iyan ito. Oway. Alhamdulillah. Allahu a'lam. Bali, tamondog siya, pakaitsan o manga pagali tano na kagiya maya, skami ko na manga babay kami, manga babay silan, siya silan sa walay. Na nginto maya, kagiya di kami pakadsambayang lo sa masgit, na nginto kapakay sa kami sambayang sa walay, endo pila ka rakaat i pzambayangan ami a tarawih. So babay na da kawagibi sa kadsambayang sa manga farado sa masgit. Endo pan o sunnah bo. Na pagayonan o manga ulama, ijma, na pagayonan o manga ulama i so tarawih na sunnah. Da madtalo o manga ulama i wajib i kowan. Kagiya mapayag ka ba di dalil oto sa tig o Rasulullah sallam, aya ko tig iyan da kaliyo salkano na fa inni khashitu an tufrada alaykum, na gilakan ako sa maparado salkano i tarawih. Aya maana, dalil oto sa sunnah i tarawih. Na pagayonan o manga ulama ito. Bali so kadsambayang sa tarawih, nginto, ndaw i mapiya sa masgit, atawa ka siya sa walay, atawa ka grupo, iyan man jamaah, atawa ka isa bo. Na kabibidaya so manga ulama sa wila, kadaklan kano manga ulama, na aya pinakamapiya, siya kano manga, aya pinakamapiya na jamaah i kapzambayang sa tarawih. Ogaid a maya ka sa, o sambayangan sa isa bo, na da bo problema. O sambayangan o babay sa walay ini, na mas mapiya kano babay i isa skaniyan sambayang sa walay. Apiya so parado na pinakamapiya. Opama ka dowa silan kani kaloma niyan siya sa walay. Da problema, opama ka dowa silan kani kaloma niyan i sambayang sa tarawih sa dowa silan sa walay, kapagimaman i kaloma niyan si babay, na da problema santo. Oway. Pila ka rakaat? Maito bo ba? Actually, da limit iyan. Da limit iyan, ogaid a aya katharo o manga ulama na opama ka inggolan iran sa 11, sa kano hadith o Aisha, atawa ka 13, telo ka rakaat so witr, bali dowa ka rakaat, dowa ka rakaat iyan skaniyan. Kagiya katharo o Rasul sallallahu alaihi wasallam, salatul laili mathna mathna. So sambayang kano magabi na dowa ka rakaat, dowa ka rakaat. Yani maana, opama ka ombal niyan na walo ka rakaat, bali telo ka rakaat so witr, na da problema santo. Ogaid a opama ka aya nilan kapagkailay i maya 20 ka, kowan na, 20 ka rakaat, maana so madhab o Shafi'iyah, na da problema santo. Aden bo 20 ka rakaat, aden 30 ka rakaat, aden 40 ka rakaat, depende sa di kagaga nilan. Da iyan a limited. Bali, kabotan sa maito oto. Nasabotan sa maito oto. Oway, oway, sige. Tmonog a idsa, na siya kon kano kowan na, siya kon kano Eid al-Fitr, kagiya so manga babay kon na anda ron di kapmboka siya kano Eid al-Fitr, na di silan pakaliyo. Ngayon sambayang pn kon silan sa Eid al-Fitr, atawa ka Salatul Eid, siya sa walay, atawa ka panonat o inggolan ilan siya sa lod o pawalay. Aya sunnah sa Eid al-Fitr na siya pn sambayang sa liyo. Oway, aya maana oto ba so manga babay ka sinogo siyan sa lomiyo, apiya so adn regla niyan na. Na, ka so manga katolong man, manga katolong man, mas sa Saudi. Di ron siyan kawagiban, amay ka di siyan makaangay sa liyo, na da problema santo. Ka sunnah muakkada, actually na kambibida i manga ulama sa kokoman a kowan a Eidul Fitr, adn mitharo sa wajib, adn mitharo sa fardu kifaya, adn mitharo sa sunnah muakkada. Oway, wallahu a'lam. Alhamdulillah, nasabotan sa maito. Tmonog siya, kapakayan kon i kapabels kano timpo no Ramadan asal bo kna pakatimpos, kapabels. Aya maana ppigilan iyan so regla niyan. Ppigilan iyan so regla niyan, asal bo kna makatimpos. Actually, pels man a gona, kna gona papigil sa regla niyan, kapapigil sa regla i pels anan. Mati di makapowasa. Di makatawa, kna tawa. Maki di makapowasa, amay ka pels. Ogaid na oto, aya pagilay man a gamot a makasapal kano kapaliyo sa kowan na, kano logo niyan. So pd kano manga ulama tano na pinakayan ilan. Pinakayan ilan, basta adn manga sarat iyan. Ikaisa a sarat iyan na di makabinasa kano lawas iyan. Oway. Ikadowa, na di matbd so regla niyan sa taman sa taman. Oway, kagiya amay ka matbd i regla niyan sa taman sa taman, di kapakay oto. Ogaid a katharo o Sheikh Al-Uthaymin rahimahullah, na inokol sa rka o Allahu Ta'ala inan, ndo ka ppigilan ka pn i sinogatan ka o Allahu Ta'ala mo sa manambi ka, ndo ka pagisen ka sa inoman ka i reglan ka na sa gamot sa asal bo ka di ka magregla, di ka, mas mapiya kano si manga soled a manga babay, da kano paginom, angapay no ron di kapowasa Ramadan, kapanambi kano. Ano to, sabap a kasakit. Arma niyan manga babay mana, marakabn i manga drama-drama, inampi, ito kasapalan iyan pn. Ndo ka sapalan iyan pn i regla niyan, na di ka sapal i regla niyan ka na, ka makin ka sakit. Paregla bi mama, alhamdulillah. Na. Manga mama man a, piya da pn regla iyan, di sambayang. Na, tmonog siya idsa, so kowan akon, so powasa o taw a to a di kon pzambayang, ito katalima? Actually, kaya nakabibida so manga ulama sa kokoman a taw a niya a di pzambayang. Siyempre, adn mitharo sa so taw a di sambayang na kafir. So taw a di sambayang, tig o pd kano manga ulama, di kna man kafir, kufrun duna kufr. Ogaid a amay ka iyan di kapzambayang, i di niyan palitayan i so sambayang na wajib, na ijma' oto sa di kna skaniyan Muslim. Na magayon so manga ulama, sa so taw a tomagak sa sambayang, sa iyan palitayan na so sambayang na di kna wajib, na kafir oto. Ogaid a amay ka iyan kinatagak sa sambayang na sabap kano kapaok, na sakabitiala iyan oto, matalima bo i kowan iyan, matalima bo i sambayang iyan oto. Powasa. Oway, kagiya kna skaniyan kafir mambo, di kna pn skaniyan kafir. Ogaid a ndo ka powasa na di sambayang, ndo ka, di ka makalodop sa sorga amay ka sabap sa powasa bo. Kailangan na lodop sa sorga ito, na diretso. Taw a malini sa nggalbk sa mapiya, ino ta makanaraka bon. Di ron, di ron minalo. Di ron, diretso ron. Ndo ka pagokit pa sa kowan, naraka. Langon tano maginapas tano sa di tano makaokit sa naraka. Ndo ka malini pn i taw sa mokit sa naraka. Kna oto, terminal mambo. Na. Mapasang, mapiya po terminal sa doniya, amay ka terminal a naraka, tito kapasang. Na, tomondog siya idsa, na kowana. Siya kon kano kowana, kapaginggay kon kano zakatul fitr, ndokon i kabenal in, opama kon ka di ka kon makaenggay kon sa zakatul fitr, na di kon pakapas so powasa ngka roo kano Allah Subhanahu wa Ta'ala. Actually, so zakatul fitr na ipilimpiyo inan kano manga limban a nanggalebek tano kano olan-olan o Ramadan. Lagid na aran sa manan manga ustadz, atawa ka di tano katawan ustadz ito, pag ustadz. Sa niyan i kanggola so piya so miskinan na makapangotang ka tig i di pakapas i powasa tano sa Da inan kowana, koneksyon iyan sa maya ka sa di katalima so powasa, sa kano zakatul fitr ka, zakatul fitr, sa kakokoman inan zakatul fitr anan. Wagib inan sa lekit o tana, bagi sa ni bago ini mbata, na wagib sa, ya, tabi amay ka miskinan ka di pakagaga pagenggay sa zakatul fitr, na isa sa lekan ininggay zakatul fitr, ndo ka mangotang pan. Amay ka da bo di pamayad i. Ini nanggola matag na popos i Ramadan an, kalido i ginawa ni, sobra i kadakl a otang. Amay ka aya kadakl a otang na pito kataw. Ay, na tito-tito. Bali zakatul fitr, da inan koneksyon iyan sa maya di katalima so powasa, ogaid na makandosa so taw kagiya zakatul fitr, wagib inan sa lekitano tanan sa kano kapopos no Ramadan. Alhamdulillah. Wallahu a'lam. Tomondog siya na ngain i kokoman a kapagariraya. Niya pitalo ba kon a kapagariraya, na siya dn kon kano timpo no Ramadan. Na pagkowa kon sa manga pagkokol kon sa niyog, atawa ka manga kalamansi ka ipedsidsing kon sa biyas, ka asal kon a kapogpog kon so manga dosa. Ndo ini di kabenal. Na, da inan kabenal, manga bid'ah inan. Da dalil a, sabap bo sa manga kokolanan do, manga limonsito anan a pakaponas i dosa na taw. Niyog mala siya ini pejima sa mika penggataka. Limonsito anan a paginoman. Kokolanan a pagkokol. Niyog na ipagalogan, di makaponas sa dosa inan. Na, alhamdulillah, ka nasabotan. Tomondog siya idsa na, niya ba idsa. Ngain to kon so kapembaw kon sa Vicks, kapalamed kon sa, kapalamed sa, ipanan laway, na doda. Doda, ngain to kon pakabatal kon sa powasa atawa ka di kena. Doda di pakabatal inan. Niya ba advice ta sa manga soled taw a niya, mamay Ramadan, da ka o da kira pendoda-pendoda, kalipong ti manga taw anan. Ka miyangin a ka o manga Muslim a niya pendoda pakadoda. Da ka o pendoda ka, kena ka o na layaman i kapendoda. Di pakabatal i kapalamed sa doda. Aya makabatal, amay ka na kadoda rengka na, ay, na pinondot ngka pon. Mapiya o manododa, aron ato a yog. Yog doda, magisambo ka, doda na, sambo bo sa yog. Di kena pakabatal i yog anan, da to kadoda, di pakabatal inan. Kapebaw sa Vicks, na di kena pakabatal, kena ka manebeg kanan i Vicks anan. Ya, wawa, gabi ka kinain i Vicks anto, kato i makabatal. Na kowan ako, kapag-injection na niya. Ibar, ngain to, ini niya ba, ngain man ini niya ba ko niya. Depende sa injection. Amay ka aya in-inject sa lekanin na timan a pegkanen, pabegkabagel sa kapenggogolawas, ay na mabatal i powasa niyan. Ogaid amay ka aya in-injection na maya ka sa insulin, atawa ka anesthesia, na da i problema sato, di na pakabatal. Alhamdulillah, kami ta nasabotan tano sa maito to. Kaya patalos ka bo na, aron lako. Na, kowan a, ipaliwanag ngka pen sii kapag-five-six ako niya sa lopa. Da, kagiya ndo ko di dalilan niya ba, sa so kapedsanda kon sa lopa kon na haram. Kapedsanda sa lopa na di kena haram. Da matalo i haram i kapedsanda sa lopa, ogaid a so okit in i di kasogat. Ya, mujma, ijma inan a pagayonan o manga ulama, i so kapedsanda inan na halal inan, da inan da malabit sa haram inan. Aya ini kinaharam inan, na amay ka papagitsegan. Amay sabotan mo na manga soled taw a niya. Aron itseg iyan. Timan i pembisnis ini, kapedsanda nan. Sa so minotang sa lekanin, itsegan iyan. Opama, mamasal ka kan lopa ngka. Na isanda ngka sa laki lopa ngka. Ti kagiya iyan ka masa ito plano, bgiyog ka pagotang sa kolta. Na di ko ska pagotang na 100,000. Piya tabiya na, isanda ngka i lopa ngka na sa laki. Bali, hindi, sabap sa inisanda ngka i lopa ngka na sa laki, na aya ko pinakaidan mambo na pinasambay ko ska sa 100,000 within 1 year. Bali, aya ko pinakaidan mambo na ginamit ko i lopa ngka nan. Pinamantiyalian ko i lopa ngka nan. Pinamolaan ngka? Oway, ka, siyempre, di, kowan, mas kowan na nalayaman na kapagotang i pagitsegan. Sa, aya ini itseg a ginamit ko i lopa nan. Na adn a hadith a malobay, kullu qardin jarra naf'an, ogaid na ba lapit sa qaidah fiqhiyah, ogaid na pagayonan o manga ulama i maana niyan. Sa langon a utang a adn idseg in. Aya niyan maana, minotang sa 100,000, na aya niyan idseg na ginamit ko so lopa, na riba into a mapayag, riba. Na sobra ko ogat a riba na, ka pinakamababa, matag malobay into a hadith, na maana niyan na sahih, na pinakamababa pinto a dosa sa riba, na kodino taw so kalomanin so lokes in. So lokes in, kalomanin so lokes in. Aya niyan maana, so kapetsanda, aya importante na di ngka penggamiten so lopa, di ngka ipag-standby ngka bo ito. Oway, ka sanda maana kena mapenggamiten i sanda nan. Di ka penggamit, tobagan i sanda, ka tambay ron san. Aya bo pinakaya penggamiten i sanda, amay ka ayam. Amay ka ayam sa hadith. Kagiya na ayam, di man kapakay tambay, ka matay. Di makakan. Kena ka kowan a, aron a niya petsanda sa motor, opama ka salagon, gona makaori so motor na mikater, ka ginamit ini. Na, ito may problema. Dapat a rent ino den. Di ino ron petsanda, rent, rent, rent. Bayad ino ron so salagon, di ino ron pegkowa so kolta. Ka para di ka malodep sa riba. Alhamdulillah ka arpa sa pembowangan ka na. So kowan a, opama ko ka makaota kon siya kano mapita no Ramadan. Nginto petalo so powasa atawa ka pemboka? Dowa timan i mbalangan a minota sa kano nalabit o hadith o Rasul sallallahu alaihi wasallam, tig iyan, "Man istaqa fa alaihil qada." Antaa i taw a pitibaban iyan i kinapangotan iyan, aya niyan maana pendododon i ngalin iyan. Dinodon iyan, na nakaota, na binasa i powasa nan oto. Kena ka, aron to mambo, aron sa singko. Ano yan, nakalamat sa kolta, ato to, sa kabitalin to, amay ka kena betitibaban. Ogaid a amay ka aya niyan kinapangota i pitibaba, wa man dhara'ahul qai' fa alaihil qada. Antaa i taw a titibaban iyan i kapangotan iyan, na oto ba i manambi. Ay, wa man dhara'ahul qai' falaysa alaihil qada. Antaa i taw a nangota sa di kena niyan pititibaba, na da problema sa oto, aya na oto, nakabaw sa oto, na sobra i kadon a oto, tapagobay niyan, nakaota. O di na bo ini ilkan iyan, manga pagalitawan iyan sa bangbang sa na di bo paigo, na nakaota. Kagiya na aron manga taw a sensitibo bo na lay pakaota sa manga bawa bo na simple bo. Na da problema san oto, kagiya na kena niyan pitibaba. Aya problema na, apiya katawan iyan bo i mado, makinin. Makinin, sini kena ka pititibaba niyan i kapangotan iyan. Basta kena niyan pitibaba i kinapangota, na di makabinasa powasa iyan. Aya pakabinasa powasa na amay ka titibaban ka i kinapangotan. Kowan a, anjari, aron a niya ini dyan a pagalitan niya. Tig iyan a, nginto tig iyan ka so kapag-abroad ko no babay na haram. Nonta ka da bn tig iyan pnggolaan iyan a haram siya sa Saudi. Kapag-abroad a babay na madakel a bn i hadith. Nakatalingoma sanan. Sa di kapakay a pmbiyahe so babay, mbibidai so lafdh o hadith. Sa so babay a palitaya ko Allah subhanahu wa ta'ala, ndo sa gay a moli, na di skaniyan kapakay a mbiyahe sa sagay, adn pn dowa gay, adn pn tlo gay, na adn pn tnga sagay, na adn pn da malabit i kowan a, da malabit i gay nin. Yani maana, da kena kowan a skaniyan, mutlaq, yani maana, apiya ngin a gay, apiya ngin a oras ka mbiyahe skaniyan sa mawatan ka da mahram in, na di kapakay mbiyahe so babay. Da ko nig sino pantiyalian isan. So kinambiyahe ngka bo, sister, i inisapal sa mawatan, sa da tagapadan ka mahram. Kagiya na so onga o kinambiyahe ngka, kinapamantiyali ngka na kano jumhurul fuqaha, sa usuliyun, na hal an-nahy yaqtadi fasad al-manhi anhu am la? Na ba kinambibidaan iran sa usul al-fiqh. Nginto so onga o kinambiyahe niyan oto a inisapal, bali na mantiyali mambo skaniyan na nginto di mahalal mambo so pantiyalian iyan. So kadaklan kano manga ulama na halal. Di bo kano Hanabila. So Hanabila na mana inan midsambayang. Midsambayang na aya nin ginamit a balkes na tineg ko nin. Na maya, so kadaklan kano manga ulama na talima i sambayang iyan. O di na nagabdas na inagaw niyan i ig, kada kapagabdasan iyan na inagaw niyan i ig sa nani, manga tawanan na inipagabdasi na da matalima i sambayang iyan sa kano pd kano manga ulama, sa kano pd kano manga ulama, kadaklan kano manga ulama na talima i sambayang iyan, mindosa skaniyan. So babay na nag-abroad na halal so pantiyalian iyan. Siya bo skaniyan mindosa kano kinambiyahe niyan. Wallahu a'lam. Wallahu a'lam. Balik tano monog siya na, liyo kon kano kowan, liyo kon kano kolta, na nginto, adn pn kon kapakay niyan ipmbitra. Paano na to? Liyo kon kano kolta, kagiya na siyempre, da kon kolta nin. Na nginto, adn kon kapakay kon ipitra, liyo kano kolta. Na, kagiya na sa maana na, niyan man sa sabot a manga pagalitan niyan, na niyan bo kon kapakay niyan ipmbitra na kolta kon. Sabotn to sa mapiya, sa kadaklan kano manga ulama na aya pitra na bgas, atawa ka kayo korma. Na di kena kolta, ka kolta na, so namba i madhab o Abi Hanifa. Yani maana, kadaklan kano manga ulama, na aya pitra na bagas. Yani maana, so, opama ka aya fatwa, aya sawal o manga ulama tano sa inged, na kolta da problema, amay ka na mil ka niyan tindeg. Oway, da problema. Ogaid na miyan ini pitra, na dowa timan a patogyal, atawa ka dowa timan a manok, katig iyan. Di katalima into, no kapatogyal. Matag may pripatogyal a manga taw, di katalima pitra into. Kagiya aya na Rasul sallallahu alaihi wasallam, na farada Rasul sallallahu alaihi wasallam sa'a zakat al-fitr ala al-muslimini, ala dhakari wal untha, tapos sa kano kowan a hadith, sa'an min tamrin, aw burrin, aw sha'ir, aya maana, pagkanen na pangomanggay, pangomanggay tano. Di kena, kowan, di kena patogyal. Patogyal anto, taw moyag sa patogyal i pangomanggay nin. May pripatogyal, amay ka, kowan, kena tayo nan pang-araw-araw tig a kowan, tig a Tagalog, i patogyal. Di katalima, kowan, zakatul fitri patogyal. Ansari ka rin, lasa ija siya. Ngayon po, kowan, so kapedsan akon sa walay, a ginamit kon so walay. Mitiyandi sa walay, ginamit so walay, ngayon ko kowan oto ba. Mana bo nito lopa? Aya maana haram. Mana bo lopa, amay ka makambalingan so kolta sa komplito, na gamitan iyan so walay na automatic a riba. Lagid na pinaitsegan iyan. Marakab a ito ba itseg iyan a ginamit iyan, kullu qardin jarra naf'an fahuwa riba, langon a otang, aden itseg iyan a aden katagan iyan, magisan i kolta atawa ka penggamiten ko so kagamitan o taw anto, minotang sa laki, aden gamit iyan a ginamit ko into ba, sa itseg onto i inotang iyan anto sa laki, riba into. Yani maana, kinagamit iyan sa walay anto, riba. Ito ba itseg iyan? Na kowan, so babay man ko na pagkalaling. Pagkalaling ko kano timpo na Ramadan nginto. Ngin i mapiya nggolan iyan, powasa skaniyan atawa ka ngin? Kagiya sa maana pagkalaling bo. Hindi ka pagkalaling pa na kena pon magingay. Na, actually, depende na, amay ka makokom na skaniyan na magingay. Ka kapasangan skaniyan powasa, atawa ka aya matharo o manga doktor i aden dalem a tiyan iyan, na depende sa lekanin o powasa atawa ka di. Na, depende sa lekanin o powasa atawa ka di. Wa, saki, aya ko siya kabagkailay. Na pagkalaling anan, na maso da pon dalem a kowan. Kena pon maso kowan, da pon makomplito i kinabaloy sa wata sa tiyan iyan anan. Oway, ka pamagotaw, maso kowan, pamagotaw ta pon, da pon pjalig sa lekanin sa tiyan iyan anan a wata. Na, oway, na aya da sa lekanin a powasa, aya da sa lekanin a powasa iyan. Ya, tapi aren wata sa tiyan iyan. Amay ka aren den wata sa tiyan iyan. Importante ko na ba na ija, aden kon otang iyan, bali so naotangan iyan ko na minatay. Na panon kon inggolan iyan, kagiya so inaotangan iyan ko na minatay so naotangan iyan. Da ren skaniyan makabayad. Amay ka minatay so naotangan, di kena niyan man i miyatablar. Kami binonoy naotangan ato di. Taman sa aden pampagali niyan. Na, oway, pamakan manga wata niyan, na loto ba bayadan kano manga wata niyan, atawa ka siya kano kaloma niyan, siya kano lokes iyan, loto ba inggi so bayad ka. Aden man pedtalo sa da ren kon kontak, da ren kon kilala niyan kano naotangan iyan ko, ngin kon inggolan iyan. Na aya to, kato na manga ulama, na iliyon ka siya kano ginawa ngka so kolta sa ipamangkin ka kano manga miskinan sa iyan ka niyat na pembayad ka. Iliyon ka so kolta kano ginawa ngka, kagiya siyempre na otang ka. Na iliyon ka ito, kainggan ka kano manga miskinan sa iyan ka niyat na pembayad ka sa otang. Oway, na okay ra man gona. Ano ba siya, pahabol ko niyan, Ustadz, gapakay kon so amo nami, paganggan ami sa pitra? Amay ka bon, so amo ni panggan sa pitra, no, kaya panggan amo sa pitra, tapos kaya na pibetsukay sa lkano? Pibetsukayan kano pa na, gapembuaya. Diri, panggan so pitra sa kano kena miskinan. Oway, ka so pitra na tu'matun lil masakin. Siya ipapagenggay kano manga miskinan. Tano dino, pitra niya, pitra ndo pidya na aya pagenggan sa na Muslim. Langon a wagib, kolta a ipapaliyo sa lkitano, magisan i kafara, fidya, zakatul fitr, zakatul amwal, na aya pagenggan sa na miskinan a Muslim. Amay ka miskinan a kafir, ndo, atawa ka kawasa, na di kena siyan qualified a pagenggan san sa namba a manga kolta. Amo ka na kawasa inan, ndo ka pagenggan ka sa pitra. Dapat a ska pagenggan sa pitra, di kena ska pagenggan. Alhamdulillah. Yani mana ko anak ka, insha Allah ka, salomanan ta bo, iya, niya ka, marakel i manga masala nilan niya, kondon, ada pembuangan ka, na ko pon pakatolog. Oway, ada pembuangan sa. Bali, kowan antaran, doa ka san, ka importante na pasad so kowan ata. Manga idsa nilan. Na da ren makowan ata ka, subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh. Shukran, Sheikh. Bali, so aren makaidsa i nag-comment kano bo, ka insha Allah isolat tano bo, ka manga den tano bo saloman sa live. pantag kano manga idsa tano. Bali, siya bo taman, shukran sa lekano tanan. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.